Амыргын-на, бүгү чонум, үнүп орар Шагаа таварыштыр бүгү амылыг-ла амытаннарга, ажы-төлге, аас-кежик, өөрүшкү ала-чайгаар кээп, буга-инек чылында чүдүрүмге хөй эки чүүлдер шупту келир болзун. Бо Тыва төптүң ажылдакчыларының кылып чоруур ажылы ам-даа сайзырап, ам-даа бистиң Тывавысты эргий, эки чүүлдерни тып, шак бо залга бижидип, шупту тыва чаңчылдарже сагыырын чонну кыйгырып, Шагаа таварыштыр бүгү чонга изиг байырымны чедирип, Шагаага тураскааткан ырым-биле чонга байыр чедиргенин чөпшээреп көрүңер. Элбек-сүдү биске берген эрги чылды үдевишаан, чаагай чолун бүрүнзүңер, Чаа чылды уткуп тур бис. Шагдан тура мананывыс, Шагаавысты байырлалы таалылап, шыдыралап, дагдан бадып, чуңгулалы, аккыр харга аңдаштанып, арыгланып, кактанылы. Шагаавыста улуг-биче чаңчыл ындыг, чолукшулуг. Кажык ойнап, тезектенчип, хожаңнажып, чижилиңер, багдан адып, хендирбе сып, бардамнажып, мөөрейлежил, сыдым октаан кайгалдарны чыылган чон деткиилиңер. Өгбелерниң бурун шагдан өттүр изеп эккеп кааны чаагай чараш чаңчылдарын чалыыларга дамчыдалы. Шагаа дою байырлалче чалап тур бис, моорлаңар, чалап тур бис, моорлаңар. Шаг чаагай, Шагаа чаагай, амыргын-на, эргим чонум.